Tabi TV vam predstavlja top 10 najpopularnijih video igara. Ove igre su poredane ne samo po broju igrača, već po tome koliko je igra bitna u gaming industriji. Teško je precizno pratiti statistiku za svaku igru, no ovo je približno točno. 10. GTA 5 ili Grand Theft Auto 5. Za ovu igru ste vjerovatno čuli, no ako niste, ovo je akcijsko-avanturistična igra koju je stvorio Rockstar Games. Ova igra je izdana u 9. mjesecu 2013. godine za konzole PlayStation 3, Xbox 360 i u 2014. za PlayStation 4 i Xbox One, te 2015. za Microsoft Windows, to jest kompjutor. Ne zna se točno koliko GTA ima igrača, no najveći izmjeren broj je 130.000. 9. PlayerUnknown's Battlegrounds ili skraćeno PUBG ili PUBG. Ova igra je online multiplayer Battle Royale igra. Ovu igru izdala je tvrtka Bluehole 23.3.2017. Ova igra je 2017. imala oko 3 miliona igrača, no danas je to bliže 700.000. Više nije popularna kao neke druge igre. 8. Tom Clancy's Rainbow Siege. Ova igra je online taktički šuter izdan 2015. godine od Ubisofta. Trenutno je otprilike jednako popularna kao i PUBG, te ima otprilike 150.000 aktivnih igrača. 7. CSGO ili Counter-Strike Global Offensive. Vjerovatno ste čuli za ovu igru, jako puno ljudi igra ovu igru. Ova igra izdana je 21.8.2012. godine, te spada u multiplayer first person shooter igre. Najveći dokumentirani i izmjeren broj aktivnih igrača ove igre je oko 800.000. 6. Overwatch. Overwatch je online multiplayer first person shooter igra koju je stvorio Blizzard Entertainment, i to 24.5.2016. Ova igra je stara samo 3 godine, no već je ostvarila nevjerovatan uspjeh. I to ne samo po broju igrača, već i po tome koliko je bitna na e-sports sceni. Overwatch više nije popularan kao što je nekad bio. Navodno postoji 40 miliona Overwatch accountova, no pretpostavlja se da svega nekoliko miliona ljudi igra ovu igru danas. Ako vam se do sad sviđa ovaj video, ostavite koji like, komentar i pretplatite se na DabiTV za još ovakvih videa. 5. Hearthstone ili Hearthstone Heroes of Warcraft od Blizzard Entertainmenta. Ova igra je free-to-play online igra karata, te izdana 11.3.2014. Danas postoji oko 100 milijuna igrača ove igre. Vrlo vjerovatno nisu svi aktivni, no ne zna se točno koliko ima aktivnih igrača. Ako već niste skužili, ova igra je svojom pričom vezana uz World of Warcraft. 4. World of Warcraft, Blizzard Entertainment. Ova igra žanra MMORPG ili ti Massive Multiplayer Online Role-Playing Game je izdana 2004. godine od Blizzarda. Neki ljudi vole ovu igru, neki ljudi je ne vole, a neki je još uvijek igraju od 2004. Ova igra danas ima samo 5 miliona aktivnih igrača, što nije malo, ali usporedbi s nekim drugim igrama zapravo je. Nedavno je izašao ovaj World of Warcraft Classic. Kako i zašto, ne znam. I hoće li to pomoći ovoj igri da postane popularnija? Ne znam, to ćemo tek saznati. 3. Fortnite. Tvrtka Epic Games je izdala Fortnite 21.7.2017. Te je jako velik broj ljudi počeo igrati ovu igru jer je tad bila nova. Iz 2019. postoji podatak da postoji 250 milijuna Fortnite akaunta. No od svih tih 250 milijuna, samo 10 milijuna igra ovu igru redovito, što opet nije mal broj. 2. League of Legends. League of Legends je druga najpopularnija igra na svijetu trenutno. Zašto? Zato što ima 80 milijuna igrača, od kojih su 7,5 milijuna aktivni igrači koji redovito igraju igru. League of Legends je stvorio Riot Games 27.10.2009. godine. To je multiplayer online arena video igra. Ovo je još uvijek jedna od najpopularnijih igra koje ljudi streamaju i snimaju videe na YouTubeu i na Twitchu. Ova igra je besplatna, no neke stvari se mogu kupiti, ali ne moraju. Ako baš vi igrate League of Legends, napišite mi u komentarima koji je vaš main i zašto je Yasuo, šalim se. Jeste li spremni da saznate istinu koja je najpopularnija video igra ikada? 1. Minecraft. Ova igra ima 91 milion igrača, no ne zna se koliko točno ima redovitih igrača, tako da možda čak League of Legends zauzima prvo mjesto po redovitim igračima. Ali Minecraft je na prvom mjestu po broju igrača. Ovo je jedna od najprodavanijih igara ikada napravljenih. Minecraft je sandbox video igra koju je stvorio švedski developer Markus Persson, a izdao Mojang u 2011. Minecraft je jako kreativna igra gdje je sve moguće. Iako mnogim ljudima smeta minimalistična grafika ove igre, ova igra svejedno ima 90 milijuna igrača. Te bi se moglo reći da je igra jako uspješna, ako ne i najuspješnija igra ikada napravljena. Da li vi igrate video igrice i koja je vaša omiljena igra od ovih 10?
ili neka druga koju nisam spomenuo. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite nam jedan like, komentar i pretplatite se na Tabi TV za još ovakvih videa.